Minu nimi on Meelis Tint, töötan Liisbeti Investi Jõhvi betoontoodete tehases ja minu ülesandeks on ettevõtte igapäevane juhtimine. Aasta ettevõtte konkursil osalemine aitab meil suurendada oma tuntust. Liisbeti Invest toodab erinevaid betoontooteid nii Eesti kui välismaisele turule. Euroopa Liidu liidermeetmes saadud toetuse eest ehitasime täiendava tootmishalli. Tänasel päeval anname tööd vähemalt 40 inimesele. Meie töö teeb keeruliseks see, et me ei ole keskendunud tüüptoodete tootmisele, vaid pigem teeme erilahendusi. Ida-Virumaale annab lisaks maksulaekumisele Liisbeti Invest ka usku, et isegi sellist toodet nagu betoon on võimalik müüa päris kaugele. Ettevõtlus Ida-Virumaal on võimalik sellepärast, et siin on hetkel veel piisavalt toredaid inimesi, kes on nõus töötama ning lisaks ka tootmispindasid ja territooriume.